Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo, deklara asuntu ne'e relasiona ho pedidu governu nian ne'ebé husu ba Parlamentu Nasionál atu halo redusaun ba nia orsamentu privativu ho montante dolar amerikanu millaun 16,400. Maibé, Parlamentu deside mantein ho montante osan refere. Daniel hateten, Parlamentu Nasionál defende sira-nia orsamentu tanba hakarak halimar polítika oportunista ne'ebé atividade fiskalizasaun menus, nune'e osan hirak ne'e sei gasta de'it ba viajen rai-liur. Ida-ne'e mak ita lamenta. Ita lamenta no ita husu ba povu Timor-Leste atu matan moos, hodi haree didi'ak ita-nia reprezentante sira ho modelu ida hanesan ne'e. Ita-nia preokupasaun mak ne'e, se sira lakohi hatún sira-nia osan, sira-nia osan ne'e hodi halo saida? Sira atu fiskalizasaun, será que osan atu investe ba dezenvolvimentu, sira haruka dehan hatún. Ba kapitál umanu, kapitál dezenvolvimentu, haruka hatún. Depois sira husu, sira-nia osan sira lakohi hatún, ho intensaun sira atu halo fiskalizasaun. Se osan ba dezenvolvimentu la iha, sira mantein sira-nia osan ba fiskaliza saida? Entaun, ne'e atu demonstra katak polítika ida ne'ebé sira hakarak halimar oportunista iha eventu ida-ne'e, situasaun ida-ne'e. Sira hakarak ema seluk orsamentu ba dezenvolvimentu hatún, maibé orsamentu ida ne'ebé ba sira-nia privativu, sira-nia viajen la hatún. Sira-nia osan barak liu ba ne'ebé, barak liu ba viajen. Sira viajen atu bá haree saida, será que osan ba dezenvolvimentu aloka ba setór produtivu sira be, sira atu bá fiskaliza ne'e la iha. Ministru Obras Públikas rasik hatete dehan tinan ne'e projetu foun la iha. Sira atu tau osan ne'e ba sira viajen hodi haree saida, ba estranjeiru. Ne'e moralmente sira defisiente iha parte ida-ne'e. Daniel mós husu povu Timor-Leste tenke matan moos neon-na'in, hodi haree deputadu sira ho modelu hanesan ne'ebé hakarak reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál, maibé realidade polítiku ne'e sira la hatudu sira-nia an hanesan reprezenta povu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.